Naging matrayumpo ang opening ceremony kan Aku Bicol Cup Sorsogon na pigkondusir sa Kasiguran Gymnasium Kasubanggi. Tampok sa pagbubukas ang 15 teams na halipa sa manibaybang lugar kang probinsya. Saro sa mga naging highlights sa pagbubukas ang pagpagarayunan kan mga muse kang kada grupo, kung saan uminangat ang charm kang muse kang Team Prieto Diaz. Sa torch lighting, tampok naman ang PBA player as in shooting guard kang Magnolia Hotshot na si Paul Lee. Just keep working hard and laro lang kayo lagi. Leave everything on the floor. Malay natin, susunod, marami nang mapunta na taga Bicol o taga Sorsogon sa PBA. Si Lolo Pancho, dainanggad pinalagpas ang pagkakataon na personal na mahiling asin makapa-autograph sa saiyadang idolong si Polly. Si Polly, magaling si Polly kasi 3-pointer eh. Kaya naging idol ko yun kasi ako, 3-pointer din ako nung naglalaro ko sa UM Hawks. Okay? Kasama ko si Nelson Asaitono. Pinainit naman kang artistang si Jane De Leon ang mga paradalan sa production number kaini. Nangenot sa seremonya si Aku Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, kaiba ang nagkapirang alkalde kang Sorsogon. Sigun sa kongresista, ini ang pinakadakulang paliga sa reyon na nagtataoning pagkakataon sa local players na mas mabistuan maging sa luwas kang reyon. Sa tabang man kang kompetisyon, mas nade-develop da ang kakayanan asin talento kang players sa basketball. Of course, maugma kita, no? Because with the support of the provincial government, Governor Boboy Hamor, nahiling taman sa mga presensya kang mga local leaders. So talagang ini po sa pinakakaabangan, no, kang mga taga Sorsogon. Aloy na po sila naghahapot, no, kung rin ang magiging start kang Aku Bicol Cup digdi po sa probinsya. And finally, makakapagpo na po kita ngunyan, and we will bring here the entertainment, the excitement, and we will see the talent and skills of Sorsoganons when it comes to the sports of basketball. Mientras tanto, apwera sa libreng entrance fee, libre man maging ang jersey asin sapatos kang players. Enot naman na naglaban ang Team Kasiguran asin Team Sorsogon City, kung saan ang Team Kasiguran ang nag-ulik ang pinaka-primerong gana sa score na 83-73. Binisto naman bilang kasurog player of the game, si jersey number 20 Jonas Jukino. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal